Gaeilge Weekly is a Learn Irish Online production. To find out more about LIO, check out the description down below. Hi folks, mods and wa. Fáilte ras, cé chulmid tá súlam goil gachrod goma, tá do Gaeilge do Clahagran, céad fócht de Gaeilge Weekly an leagan is líofa non Gnáthleagan den fodcréile tá súlam goil sibh goma lá éile breide sonna díomh galéir, tá is agam goil sé imithe le beidir seachtain anús nó beidir níos mó agus sibh sé ag éiste cluise ach tá mis ag tafaidú ar an dair lá mí fiabhar so tá sé fós ime in sin agus mise inne sanifig. Agus tá mé arás sanifig tar éis deir seachtainna a chathú hús i dúsceart na Spáine hús i Galicia. So niup ba méid láir bignaín faoi sin, mar bhí sé actually mar na chéadóir i Galicia agus an chéadóir hús an sin I Vigo sin an chathair ina ráme. So, mas rudí nachhfuil tú róchínse faoi cáhfuil Galicia nó cínáte bhfuil sé sa Spáin, má tá tú ag féchant ar an léirscáil agus tá tú ag féchant ar Iberia, so sin an Fórtingéil agus an Spáin. Os cion na Pórtingéile tá písa beag san Spáin sa sticking out agus sin Galicia. So, sa chuig chéine ó bhfuil rá chunné is trocha agén in éireann, tá seacht chunné nó seacht comunidades déag acu an seo sa Spáin. Ní cín is cáúla is dócha go bhfuil siad Catalúnia. Tír na Mascoch sin the Basque Country I mBéarla, yes, tá anam Gaeilge ag the Basque Country, agus tá lán ceangail si idir tír na Mascoch the Basque Country agus éire ach sin scéal le haid lá eile. Agus cumála sin tá Andalusia, sin an áit bhfuil me haon I mo chónaí, agus tá Lairiocha sin an áit sa bhín stig déanú an féin. So tá lá an áit sinna beidir go mbeidh arolalas agah nó go mbeidh cloiste agah roimhe seo, agus ceann eile sin Galicia. Tá sé cáiliúil ag cúpla rud de friúil na catharcha a bhín an sin, tá Pontevedra an sin, tá Vigo sin an áit ra mise ag fannacht an deir seachtainna seo ar feadh trí oíche agus trí lá, agus freisin an príomhchathair hús an sin agus an chathair is mó I Galicia sin Santiago de Compostela, agus seans má go mbeidh aithne ag landíine ar an áit mar sin an chathair ag sin an áit a bhín an Camino ag críochnú. So, an tanam ufaigúil atá ar an Camino sin El Camino de Santiago. So bín daoine ag dul ó beidir trúrán na Franca nó tíbhaiste den rank agus bín siad ag siúil trí tír na Mascoch, trí Castile León, trí Cantabria, Asturias, Galicia, agus an sin sreicna siad ar Santiago, agus an chearnóg sin I lár Santiago a bhín an Camino ag críochnú, an bailach begeartam rá, an slí begeartam an focalúsáds as Gaeilge beidir go mbeidh sé beagnaí níos éasca domsa é a umanú. So, bhí méid dul hús an sin ar feadh cúpla lá ag tuairt chóirt ar cara éigean hús an sin, agus caimrá gur han sé go mórlam. Tír agus áit go thomlan sa friúil Galicia I gcompráid le Seol, agus a gcónaí deir mé sin faoin Spáin. Tá sé dochreidsa an éagsúlacht atá agéan an seo sa Spáin nó atá acu an sa Spáin. Má tá tú I neisceart na tíre is Seol, tá sé go thomlan sa friúil ó áit éigean cosú le Bilbao nó Santiago nó Santander áit éigean an sin I dúsceart na tíre. Níl siad beag cosú le chéile ar churbe. Níl léon rud I go tíanta ag an dá áit ní ar churbe. Hús an sin tá sé anna glas, bín an aimseir díreach mar bhín an aimseir in éireann, bín sé chur báistí an chuid is mód san am nó bín sé scamalach, bín na daoine anna difriúil chomh má, agus an sin téann tú nimid just ag labhairt faoi difriocht idir an túisceart agus an deisceart. Freisin áit sanna difriúil a tíbhaiste den túisceart agus deisceart mar hampla má haon tú go Catalúnia. Tá sé go thomlan sa friúil agus tá sé sin hús I dúsceart na tíre, tá sé go thomlan sa friúil ó mar hampla Bilbao agus an sin bín daoine an sin go thomlan sa friúil ó Madrid agus ní amháin na daoine ach an chathair bín sé go thomlan sa friúil agus an tíorchraach atá acu agus a lán rudaí. So I gcónaí deirm níl an Spáin mar tír amháin, tá sé go súil mar seacht tír déag I tír amháin.
agus tá taithí go thomláint ar phróilead má tá tú Murcia, má tá tú i Sevilla, má tá tú hús an sin i Bilbao, má tá tú i Galicia agus mar sinnte. Déir Murcia an sin ach actually tá sé granmhar as an 7 atá acu an seo sa Spáin a níos tar éis a bheith i Galicia ag an deir 7 mar bhí sé sin mar mo chéad ó hús an sin tá 3 feici agam gin Spáin, so ní le ceithre cheann fáca le feiceáil agam. So tá Murcia, ní raibh mé riomh Murcia, ní raibh mé riomh ar an Hoileáin Cnéirí, ní raibh mé riomh i La Rioja, sin an áit mar dúirt mé bhíonn dig déanú an fion cáúil hús an sin, agus tá ceanháil le Castella y León, agus tá sé sin tíor cannachad le Galicia, tá sé sais idir Madrid agus Galicia. Ná deir mé sin tá cúpla ceanna tá feici agam agus ní raibh sin achar feadh le nóid amháin nó gá nóid is stáisiún tréin nó beidir bhí man ag Tománs tríd chun éigen agus stopmid ar feadh cúpla nóid ag petrol station a rud éigen mar sin mar hampla tá ceann éigen an seo sa deisceart ceapam cin tanamatar Castella-La Mancha ceapam sin an tanamatar agus bhí man sin ar feadh beidir 10 second ag stáisiún tréin just an beagnaín air aáil nuair stop ar tréin an sin. So tá mé sais taking liberties le cúpla an sin ach go hofagiúil, bhí mo chosa an sin ar an talamh, so officially ticked off my list im insín hain. Ach bhí mé an cean eile dhéanamh an deir seachtaine seo nó an deir seachtaine sin catsanis hús i Galicia agus tá an ceangailtí airnacha ag Galicia. Ní bhíon mé sé gimmert mór an peilghóileach an seo na leitheanta seo ach nuair bhí mé gimmert peilghóileach an chuí a bríonn sé an seo sa Spáin tá 3 cheantar de friúil. Tá Northeast agus sin a cheann ina bhíon Madrid, Valencia agus Barcelona ag gimmert, so tá foirna acu an sin mar tá an éannig ina gcónaí i Valencia agus i Barcelona agus Madrid freisin. Mar sin an príomhchathair ar an óíoch níos mó i Valencia agus Barcelona. Tá the southern section an sa agin, so bín Seville, Malaga, Marbella, Gibraltar agus Lisbon freisin a trastan sin sa Fortune Gael ag gimmert sa ceann sin. Agus cólan ceann eile Galicia. So níl sé mar southwest or north of Portugal agus an chuid eile an Spáin nó inúirt mar sin just Galicia an chuid bheog sin hús in ír húscart na Spáine. Cén fá mar tá a lán fearna hús an sin. Agus actually bhíonn seans agam immerts in a ceann in na fearna na sam Orense an tanam a bhíar nó beidir fearna eile. Tá agam ghfuil fearna acu an sin in Orense a ceapan beidir grammatic immerts in a fearna eile. Agus an chuid smód in na himmorí ba Spáinigh iad. Agus bhí siad den an immerts go maith, ní rá siad ba bheog nar chailmuid agus ba éannig muid an chuid smó dar éan. Agus, ceapan gur bhúmid beidir le pointe óháin, nó beidir 2 pointe, so bhí an tá ar an rilí chun bua aáil. So tá tradiisiún an na láidir acu agus ceangals nó nasc an na láidir acu hús an sin le héireann agus níos bón na sin deirhí mé le cultúr Celtach níos mó ná aon rud eile. Ar nó tá siad ar an Atlantic agus mise actually ag taistil go dtí an Tíorfort in é thudaing mé an tanam a bhí ar an mótorbhealach bhí sé sam bhí sé sa Spáin seach is cuimhin le ag déanamh an taisteachán imime intín agus bhí sé the Atlantic Motorway ar the Atlantic Road agus mise ag dul i dro Aeropuerto de Santiago an Tíorfort an sin i Santiago. So tá sé go thomláint irfuil, mar níl aon an sin a cín húsan or hísan seo i neisceart na Spáinne cumála sin bín an ceol anna chasúil an ceol tradiisiúnta acu i Galicia agus tá an labhairt faoi sin i gceann cúpla nóméid mar bhí an chance agam actually éisteach le beagnaí ceol Galician an sin. So forma an eitilt ar an Déardaoin na beidir ghfuil si bh smaoinú cin fárátú ag fáil eitilt go áit ag an eile tíomh sé an Spáin ach go minic má tá tú ag taistil sa Spáin an eitilt sin actually an chuos fearr agus an bailach is éasca de taistil. Ní bháin maidir leis an am ach maidir leis an target chomh maith. Ok, tá an tréinach agus bosanna sa Spáin ach na bosanna mar hampla ag dul Seville hús an sin go Santiago bheachta sa bhos ar feadh 2 nó 3 feic sé an na fada.
in éan bín muinte ag smaoine bhfuil tá tú an dul ó gáilmh go blach lia tíbhaiste de gá orga le nó beidir níos lú so cinnte gur féidir leat an rud céanna dhéanamh in nachtíir ach ar nóid an Spáin ó bhád níos mó ná héir agus gin mud dearmad ar sin orintanta ceapam nar bhíomn ag féchann sé ar an léirscáil fechan mud gá faointe nó gá chathair atá tíbhaiste de tíorháin agus dearmid cínte gur féidir dul sa chóir nó sa bhos idir an dá áit sin ach ní ar churbe so agus na bosta sa Spáin ní bhíonn siad roiá de an ná tar an tréanacha go hiintach ach a rís achar an na fada le taistal rilí me tú chun dul go Seol ó Seol áit éigen an seo in dhéisceart na Spáine hús go Galicia hús go Santiago nó Vigo I dúsceart na tír. Bhí chuir tréinar fra 2 óir nó 3 óir ar fháil go Madrid, beidir ag fanacht stáisiún nó a gathhrú stáisiún agus bheith tú ag fanacht óir 2 óir nó beidir 3 óir le haon ceangailt an nasc tréanacha agus an sin bheith tú ag dul 5 nó 6 óir chléig a rís ó Madrid go Vigo. So bhí sé bhád níos éasca agus bhád níos siar freisin just an etchailte agus ní bhíonn seach beidir €3 nó €5 chun etchailte áil hús an sin agus ní thógann sé ach óir ar chléig. Bíte anna éasca ar fad agus nar tú ag etchailt domestically freisin tíbhaiste an tír ní bhíonn in passport control nó inar mar sin so tá sé bhád ó bhád níos éasca. So chuaigh mé hús ar an etchailt an sin ar an Déardaoin go Santiago agus an sin formain train go Vigo ceapan gur beidir cúpla duine sa train beagnaí nar bhíseach mar ar nó bhí cúpla taisme an bhór cúpla taisme tréine an bhór an sa agén sa Spáin na cúpla seachtain nús go háirithe ceann sa chungrach de Seol an seo anna chungrach le Córdoba cathair eile in Andalusia agus beidir mé eile sin bhí daoine nar bhíseach agus actually thug mé fí dearg round ticéidí sach sir níl saman mín siad I gcónaí comh sir sin ach beidir mar eall nach bhfuil a lá daoine ag géirí taistil ar an tréin a leitheanta seo beidir bhfuil an price laidithe písa beag ag an réaltas ag sin scéal le lá agus actually stop ar tréine ar fa 5 nóméid nó 5 nóméid ag písháin agus dúir si tá 5 nó rud ag mar sin agus caiimiid fannach ná bhí gachar tá sa deara ach bhí tú an feicáil beidir gur daoine níos nervhísí ná mar bheith siad de ná mar ar nóid bhí is a gach duine cad a bhí taréis tarlaúin seo sa Spáin le cúpla seachtain an ús ach bhí sé tá sa deara agus ní raibhainn fáib agus de ná bín na tréanacha go hiintach sa Spáin caithí mé rá ach actually mar eile sin thosaigh mé ag labhairt le band ar Cnáthleagan nar bhí an train stoppa an sin I lór Galicia I lór muin sin faoin tua áitéigen agus thosaigh mé ag labhairt le chéile agus bhí sé go hiintach mar bás Galicia I bás Pontevedra I agus sin chathair idir Santiago agus Vigo agus bhí mé ag labhairt beagnaíonn faoi Galicia agus bhí si tuairt cúpla moille cúpla recommendations dom chomh agus bhí sé chur cúpla ceistarm faoi Seol agus a bheith chónaí an sin agus a bheith as éireann agus a bheith tá sé go hiintach nuair tá tú a chónaí an seo ag gcónaí tá conversations ar anna éasca mar achtrannach nó mar éarnach an sa Spáin mar nar churn duine cheistart ó cáasú agus tíar an dúire an sin tosíonn se cén fábhfuil tú an seo chu bhfuil tú téanú agus mar sinne. So sin a rud deas orintanta bín sé níl sam beagnaíonn tuirsiúil agus bín mé ag éirí beagnaíonn sin tuirseagas an chóir céanna a bheith me gcónaí ach is situation mar sin a bheith ar an tréin ag labhairt le duine nach bhfuil leithne agamar thu ar churbe tá sé deas agus tá se anna éasca le déanú tar éis tamil comá agus socha tá sé níos éasca le labhairt níos éasca an labhairt le duine nua má tá rud éigen le rá ad faoi cáasú agus cén fábhfuil do seo agus mar sinne. So bhí sin go deas agus bhí sé cinntaach chun labhairt le duine gan as an áit agus bhí me actually chur cúpla ceistarthaí maidir leis an teanga áitiúil atá acu hús an sin I Galicia. Cé gur ag labhairt a Spáinis ní dtíorthaim go bhfuil an Spáinis mar an teanga is láidre hús ag Galicia tá an Spáinis ag gach duine ar nóí ach tá teanga eile acu hús an sin dar bhannam Gallego nó Gaeilge mar dearann muid sa Spáinis. Agus cinnte bhfuil focail actually ar sa Gaeilge tá mé chun chuirteach
beag a dhéanúin seo ar folklór agus mise ag taistil agus fan go bhfeicimid an féidir am teacht ar an focail ar Gaeilge nó Gaeilge as Gaeilge. Ach sin teanga eile, sois meascán idir an Spáinis agus an Phortingéilis atá insaí agus ar nóí tá cíle sin mar tá Galicia díreach an acha leis an Phortingéil. Agus tá sé mar chuid bheog den Spáin atá sticking out mar deir fáin sin ar an léirscáil, so tá cíle sin ach teanga go thomlan difriúil ní féidir le rá gur canúint den Spáinis atá ná má tá Spáinis ad baitú an chuid smó de Gaeilge nó Gaeilge a thuiscint. Ní bhaid feibad le sin ach tá sé sacht difriúil tá lán rudí difriúla acu sa teanga sin. So tá sé go simú rééis chun dulrás go dtí an éagsúlacht atá acu an seo sa Spáin agus an difriocht idir na hásanna ní bheith chéan in an Gaeilge a labhairt san seo is sa bhfuil ach tú san sin agus tá sé mar an teanga is láidir agus an teanga is mú ina lánáit na ní gach mar hempel le Vigo bhí sé grálam ní bhíon mór an Gaeilge le chlostal I Vigo ach an sin is Santiago uhád níos mó. As mar dúirt mé sais meascán, well feictar dumsa ar nó in éileon Gaeilge agamsach feictar dumsa gur sais meascán idir an Spáinis agus an Phortingéilis atá ann. Beidir gohfuil an scríóireacht an litriúcháin níos mó cosúil leis an Phortingéilis ach an sin an fuaimnú tá sé níos cosúil leis an Spáinis. So bhí sé sin simú gan náis agus rís sin cean san na fána a bhfuil mé an bhuíoch agus an sásta go bhfuil an Spáinis agam nar bhíonn tú is situations mar sin ar an strain ag labhairt le duine go bhfuil mé an labhairt a Spáinis agus gur féidir lim córa bheith agam agus fáin tú níos mó as de haithí nuair atá an teanga ad mar an sin is féidir le labhairt faoi rudaí difriúla faoi Galicia is féidir lumsa rudaí ólam na cúlann sé is féidir léithí rudaí ólam faoi éireann freisin agus faoi cén fá hí na hhéireannig ag dul nó ag tacht go dtí an Spáin or whatever beidir faoin Gaeilge má thusnaíonn muid ag labhairt faoi mo thustain agus cad a dhéanam le haid mo chuid ibre agus mar sinse. So I gcónaí ceapan ghfuil sig deasnar tá teanga ad in áitéigean agus fáin tú bhád níos mó as le mar hampla dúirt siise nach chuir mBéarla eici agus fós tá sam san órap beidir an léhann de seo mo híonn sé bhfuil béarla ag a lán na lán daoine agus tá sé mar sin in lán tíortha beidir hús an sin an túaláin agus an ísiltír agus áitne I dúsceart na hórpa a chu dásan seo sa Spáin fós an level béarla tá sé an lag agus ní mérá is sin I drochfeilach actually is íhanam nach bhfuil béarla láidir ag a lán daoine sa Spáin mar rís tá siad tar éis cuineáil lena gultúir féin agus a bheith dúrasteachar ar an Spáinis agus is íhanam é sin ní málam dul go áitéigean le lán thuairsóirí agus just tá béarla le clostal timpeall na háitsa ach dearhann fós sa Spáin fós ag an am seo an chuidsmóid daoine níl mór an béarla acu nó níl béarla láidir acu seachas beidir daoine óga ach fós an sin lán daoine óga níl leibheith láidir acu as na daoine óga bhfuil aithne agamsa arthú ar breathan sé cá bhfuil tú in áitina le níos mó tuairsóireacht tá tú an seacht ar daoine le béarla bhád níos mó ach mar hamplan sin I Galicia níl mór an tuairsíocht go háirithe an am seo den bhliain ceapam an tíir seatan ar fad beidir thula mé béarla óháin agus mise ag dul timpeall na háitsa ar fad 3 lá seach sé sin Gaeilge agus an Spáinis bhí le clostal timpeall na háitsa an tám ar fad. Agus taithníonn sé sinlam, is maithla mé sin agus má híonn sé gosúla áit nach bhfuil aithrí ó mór an le blianta nús agus má híonn sé beag níos tradiisiúnta agus is tócha is rud é sin a níon lom. So Cha mé cúpla lá an sin an chuid mód san am hús a Vigo ach bhí mé taistil timpeall beaganíon leis an duine ar á lom bhí cóir cís agin ar an sathairn agus thuimiid go bailile beag agus bhí las fiestas de San Blas San Blas Festival ar Páirtí ar siúil mianar ar fad sa bailile sin agus bhí sé go hintach bhí lán sa stalls agus tensacu agus bhí ceol ar siúil agus bhí seanna gran bhar actually
Tháinig muid chóir clós agus bhí muid ná an páircáil is sin mar bhí sé 6 deach réon méid sin daoine ag an cóisiir seo nó ag an féist beag seo bhí sé dechar an teachtar áit le páircáil. So tháinig muid ar an áit seo agus an sin bhí muid tíir chun an chóir ágal agus thula muid bagpipes nó an píomhála ar siúil agus dúirt muid cás, tá sin chomh randomach agus as cían áit bhfuil an fuaim sin nó an ceol sin ag teacht agus bhí sé an chóir dír an acalinn actually bhí lead tar éis sreiciúar an áit agus teachtas an chóir agus bhí na bagpipes aige agus bhí sé géirí just test beag a dhéanamh gráisií de gobar. Ach ar nóid bagpipes agus an spáin ní bhíon tú ag smaoinú go mbíonn an ceangail sin idir an dáit agus ní bhíon le Gnáthleagan agus le Seol ach hús an sin in Galicia hús an sin I dúsceart na tíre bín. Agus bhí lang ceol le clúistáil timpeall na háite agus an cóisiir seo ar siúil agus ní dtír an gráil sé an cosúil le ceol na hÉireann ach bhí sé an cosúil le ceol na halbanna. Cheap mise agus Scottish music. Agus na bagpipes agus ní me go ag déanú chuirsí ar ceol agus urla siad ar friúla ach dumsa chuir sé goibh na dumsa gan dáis ceol na halbanna agus an ceol a bhíon acu hús an sin. So bhí sé sin granmhar chana simú níos mó ná aon rud gohfuil an ceangail sin acu agus ar nóí an tanam Galicia ceapan gohfuil buinte aige le Gaeilge agus na Celts agus mar sinnte agus sin an stair atá acu so tá lanradí difriúla agus rééis sin an rodínta faoin Spáin ag dul gásanna difriúla tá sé agsúil le tuairt cuairt ar tír difriúil. An bí atá acu hús an sin tá sé go thomlan difriúil ón bí atá agén híos an seo is Seol. Agus níos mó ná sin an cultúr timpeall ar an mia. Rud amháin a níon go mórlam faoi Seol ná is réidir leat stopú in éon café nó teachtarmhanna dul seach agus ní chaid tú ceiste chuirthú ón bhfuil an menu agah an sin tá is agah or tá sad cad a bhaid ar an menu mar tá an menu céanna ag gach áit agus tá sé anna simplí ach tá sé híntaach just tá an caféáil nó beoráil agus an sin tá tú an whatever, croquetas all, no tatu an, patatas bravas all, no peirud mar sin. Ach, thug mai fi dar húsa Galicia, agus ceapan go rud é seo a bhíon ann I dúsceart na Spáine generálta. Tá sé níos cosú le éireann go mbíonn a lán nó bhd níos mó áitina le níos acu inis, an brunch place. So beidir go sé bugarín sais bougie agus ní mátla mé sin céad fan géad ach sin cearclóir sin an chuí a bhfuil an dain ag dul, go mbíonn an níos seo nó specialisation so ag an áit seo agus an sin tú go teachtarmhan agus craft beers atá ann nó tú chuí mud gotí áit inné chun breicfast áil agus bhís ag déanú toast nó tostadas sin an tanamatá arthú an seo is Seol agus is Seol tar si anna simplí literally toast atá ann le beidir beaganín ulla agus an sin churann siad beaganín ham nó chamán oscailn agus sin é ní bhíon éon rud eile ach bhí na tostadas acu bhí an price beidir 2 ór is áirde nó price dúbalsa a bhí orthú ach bhí bhád níos mó bhí an cáis seo ó nidál agus bhí an sin pesto orthú ag an am céanna ulla agus an rudsegus agus bhí siad gihíntaach anna blasta ach is tócha má tá tú bhfuil a chonaí an sin beidir ghfuil tú ag lurg áitina beagnaí níos simplí agus just níos éasca. Sin an rud a dearm faoi éire na léitheanta seo tá sé an sacr just an gnáród aáil I mílan na léitheanta seo in éireann. I gcónaí tugann siad portion anna bhórdit le tá lán bia in éireann nóir bhíonn tú ag ordú rud éigean. Agus an sin tá lán ingredients de friúla agus an rud seo san áit seo ach an sin cosníonn sé lán airgid agus tá sé deachar ggóirithe má tá tú a hisismthragus tá tú ag gurí de fáistí a thuirt amach chun lóna ithe nó bricfásta ithe ceapan go méid lán daoine ansásta chundul áitéigean bhfuil bí anna simplí acu agus ní méid leabhar trí fast food an seo. Tá mis sé leabhar trí just mar hampla scón agus copanté. Agus ní gourmet scón leis no just scón gná scón nó gná whatever arán don nó toast nó whatever a bheith chaán nó bricfast a éarnach agus sin rud ceapan bhfuil beaganín
brónach in éar na léanta seo go háirithe sna cathracha. Beidir go bhfuil difriúil an mu faoin tua ach go háirithe sna cathracha in éar na léanta seo. Tá sé buganí dechar an just gná bí aáil. Tá gachrod chomh casta agus chomh mór agus chomh gourmet agus craft agus na buzzwords seo a bhín le húsáid ag na hásanna seo an tamar fad agus sin ceart leir ach ba ceart go méid rowanna ní simplí ag daoine chomh má onas go mbeidh daoine nach bhfuil an targad acu nach bhfuil an seans acu nó beidir na possibilities acu na féidireachtaí acu chun a gláán a thuirteach nó fiú just dul amach lena gcóirde nó dul amach lo féin agus go bhfuil siad beagán price out as na hásanna seo. Agus thug méid faoi deara i Galicia bhí sé bhhad níos mó sulla sin. Bhí an brunch bar seo, bhí an burger place seo, agus beidir sin rud nach Gnáthleagan go mór lumsa. Rís tá se an éasca dom san teachtar an seo agus rá bhí méid déanú beagnaí taistal ag an deir seachtainna bhí mé san áit seo sa spáin agus heansa go mór leach freisin tá lán áitina a héon méid agus ní head níon siad lom. Mar hampla chu méid go Lisbon gá bhlíon ó hin nó blin go le ó hin agus bhín lán daoine ag leabhart go míon Lisbon gíntaach ach níor hean sé ar churbe lom caiith mé rá. No, fós bhí an má go man sin agus fuin mé taitnahas mar chuideam an sin, fós má tá mé le mar chóirde is cumlam fós tá mé an taitnamh wintas ach níor hean sé ar churbe lom freisin bhí mé é randa áit ag an idir Malaga agus sa bhfuil thart ar 2 nó 3 ó hin ceapan beidir mína saona a rís níor hean sé lom ar churbe. Níl sam cén fád bhí cúpla rud nóir hatan lam. So Galicia han sé go mór lam ach fós so léon rud eile i gcónaí bíon míbhuntáistí nó bíon pointí nó gnéithe níos dúiltaí a bhíon i gceist leis na háitna seo cum cén áit a héan tú. So chaf mé neart dáma i Vigo, i gcathair Vigo ach freisin ag dul timpeall na háite bhíorm an eitilt áil go Galicia agus freisin ag teachtarrás ó Galicia ó Santiago, so tháinig mé pís a beag de Santiago ach níos mó na aon rud is dócha gur bhacha mé an tua agus an tíorchraach ag dul ar an móthir idir Vigo nó ar an tréin freisin idir Vigo agus Santiago. Agus rud amháin eile gan áithseog mé faoi deara ná gur cultúr atáin atá ag bra ó bhád níos mó ar agriculture agus bhád níos mó ar an talamh. Má tá tosa ag taistil trí Andalusia agus tá ag dul ar an mótarrálach agus tá ag féchan amach an inneog ar na gortainna agus na pórcanna agus an tíorchraach go minic ní bhíon aon rud ar siúil sna háitsanna sin nó beidir go mbeadh olive trees sin an beidir rud is mó hí san seo olive trees nó craon le fruitíd ar friúla arthú nó turthaíd ar friúla arthú ach an sin na Galicia tháinig mé ó bhád níos mó bá agus cuirhaí agus anmhaí agus capal agus ó bhád níos mó anmhaí ar friúla ó bhád níos mó firmacha chomh má agus bhí sé sin simú le feiceáil agus freisin gur bhád níos mó sléimhte an suth is a bhfuil bíonn an chorthram agus ní bhíon an tíorchraach ro himúil rialaí an sa a cús an sin bhí sé beagnach cosúil le bheith in éireann arís agus bhí sé bhád níos glása chomh má. So just tá sé simú na difriúchtaí agus caiith mé rá gur bhfuin mé sór taitnamhas. Má tá géirí níl mise mar chuid sin tourism board se Santiago ach má tá géirí dul go Galicia tá lá eitiiltí ó ar an aníis tá rús nua actually ag dul idir Kirky agus Santiago River seo bhíart dul trí Bhlaclia ach aníis freisin is féidir le dul ó airport Kirky go Santiago. So tá sé an éasca chun dul, well, ní éasca ach níos a róheachar le holbhú. Tá tú an na heitiltí áil sach sír agus an sin an lóistín tá méid dul arás go Galicia an cúpla seachtain chun tuairt a chuirt ar an garcéine agus tá actually ag féchann ar fannacht cúpla ihe i Santiago. Agus tá booking.com muscail saman so ar an laptop agus le haid 2 ihe in Óstán hús an sin ní chosníonn sé ach €100. Ní sin €100 in aine híthe sin €100 trí the street. So €2 gach duna €2 is 5 per person
per night. Now, sin I lór an chríomhraí agus gacrad a lach lór an gíri ag an deir seachtainna, so gcónaí bín sé níos chostatí an deir seachtainna le haid ní rudí seo. So má tatú géirí dul agus tatú sin tuirseach, seans má lán daoine géiste le seo gur rá siad de beidir sa Spáin ribh seo le léhan de sira. Má tá sibh sin tuirseach agus díl sim agah dul go Marbella nó Valencia nó Barcelona agus na hásanna seo, agus tatú géirí dul áit éigean níos mó le hain cultúr agus beidir road trip I dhéanú agus a bheith actually ag labhairt leis na daoine agus mar sin de bhfuilhin go mór túisceart na Spáine. Cé nach bhfuil mór an ama cat agamsa I dúisceart na Spáine as an chuid atá cat agam hús an sin hatan sé or taníonn sé fós go mórlam. Istúrias sa Galicia ar is anéis go just etil seáil go Santiago chur cís ar fa cúpla lá ar fa seachtain agus dul timpeall na háiste Vigo, Santiago, Oviedo, León freisin. Beidir dul seachtaí an Fortinge chomh tá lán a lán áitina anna simú hús an sin agus cap mé rá gur han sé go mórlam agus go mbeidh mé arás I gceann cúpla seachtain so ag tanú go mór leis sin chomh agus bhí mé freisin bhí mé gcóir faoi tá an méid sin áirín chuna bheith bio ag an am seo agus chuna bheith inán taistil ar etsiltí agus taistil ar Eitleán. Tá sé duchreide ché go tapíos tá sé mar inné bhí mé ar an runway I Galicia I dúisceart na Spáine ag a 3 o'clock, díreach ag a 3 o'clock, hosí mud an taxi ag an Eitelt agus an sin ag a 2 o'clock, díreach ag a 2, san léon exaggeration an seo, bhí mé sa snooker hall I lór Seville ag imirt písa beag snooker. Tá sé duchreid agus is íbal na sin gothir le domestic flight a ríis nuair nach chuileirt aon rud a dhéanú le de fás agus nuair nach chuileirt checks an learnúint mar sin agus just cén tú díreach tríd an Terrafort gothirthe le Herefort níos lú bhí Santiago an a bheog ní rah sé ó 7 etils ceapa marsúlané gachtain a bhí san Airfort agus mise san Airfort inné I Santiago bhí stig dulga Seville mar an chéad etil teile go Madrid nó go Barcelona ceapan grá sé ag 2 clog nó 6 clog nó cúplóir ar chlig níos déine, so bhí sé an ciún ar bhd cosúla nach nó sionan gothirthe ri an ghíomhrí nar bhín na summer routes oscail se bín beidir go mín sé beagnaí níos gnóthaíoch anna éasca I gcónaí is íbal na mé sin beidir má tá bricfast am an seo sa Spáin agus san sin tá lónam im lá clí agus mi sé getils ras agus tá sam ghfuil concerns ag glandaine agus go mín daoine bortha faoi ag etselt agus beidir nach bhfuil daoine ag géirí etselt agus sin scéal ha láil agus tíon mór an ólas sam faoi sin agus an tionchar atá ag na hetsaltí seo agus ag air travel ar an timpplacht ach rudháin gur féidir leat rá gan dátá sé duchreid ce go tapí agus tá mi sé ag sí an seo go héana clog chranóna ag tafaidú an fud creile seo ach is féidir am bheith in éan ag 4 clog le pianta bíimeis agus an Irish Independent I lámh mátá mé ag éirí agus ní rá sé mar sin ribh go dtí na 7 na 8 ar thosaí an air travel agus nar bhí an air travel seo oscailte le haomhád níos mó daoine ribh sin ar fa 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 an star ar fad ní rá daoine in an taistil chomh tapí sin so ceartún bheith buíoch as sin. Ar sin don sachtan seo seans má go mbeidh mé ag láirt beagnaí níos mó faoi Galicia tar éis mo chéad thuras eile I gceann cúpla seachtainach míle buchas as bheith géisteach leis an seo míle buchas as a bheith ag taú le Learn Irish Online má tá tú I géirí níos móáil as Learn Irish Online tá an cuasaí le fáil ar learnirishonline.com an long cuasaí dearfriúil the level up course the beginners course man tá aithne ad ar chun éigean ag tosúach leis an Noel agus níl siad cínta cináit ba cheartmh tosú tá an level up go leiscail tá an beginners course a gin an bon chósa Gaeilge ag learnirishonline.com an cuasa tuisceanna the comprehension course agus comála sin is féidir leat chlóú mar bháil Learn Irish Online ag patreon.com/Learn Irish Online agus tá bhád níos mó content a gin agránaí sa bhreist de Gaeilge weekly san áibh hall an sin. Sinna lein sachtan seo gus míle buchas as bheith géisteach le romilih an sachtan seogan. Slán agus bannacht.